timpal di sing main apa, tondén pragat mamunyi boya mapeta. Seperti pingpong. What is the natural, you know? Natural artiné natural apa namanya? Mula kita aja. Ayo, yang nulung, yang nulung. Nulung, yang nulung. Apa? Oh, né bé duyung né. Sing. Mamaran duyung. Inggih, Ida Dané para atiti taler para penonton sareng sami sané wangiang titiang, ngiring saksiang sareng-sareng pagelaran Bondres Bali saking Paguyuban Seniman Bali, Banjar Bedil, Désa Sukawati, Kecamatan Sukawati, Kabupaten Gianyar, antuk bantang pagelaran Ulu Teben. Inggih, durus saksiang. nyén da ci jojoh. Jo kapan cang joh tekén kunan Beli. Marasa liak. Marasa bengong kadi rasa, Tut. Pang ada bena dini di posisi. Saja. Hah? Aja tuh, aja tuh. Timpalné apa? Apa? Apa timpalné? Apa timpalné? Saut né apa? Kadén cat. Kéngkén itung ciné. Betul, kan? Kéngkén. Yén beli orang, aja tuh, aja. Ci pantes saut kéto. Apa sautné to? Iya. Ocol ci latihan. Hah? Kéné pajak ngitung pulas ci kéto. Oh, dasar pulas cang nyeriat. Nyeriat? Ah, melén. Melén mirip. Melén pulas. Iya, mirip melén kéto ci. Yan pulas, mata ngidem, kupingé sing ningeh. Mun iya nyeriat? Yan nyeriat, mata ngidem, kupingé nu ningeh. Yén ba ningeh, ci saut munyin beli kéto. Cang matakon ka beli kéngkén, mesti cang nyaut. Oh, aja tuh, aja tuh. Begitu saut ya. Kurang tuh. Oh, jén kéto. Nah. Kéngkén. Nah. Oh, asing, asing. Wina, wina. Nah, nah. Duran tuh, duran tuh. Aja semau, aja semau. Sing kén kemu, Cang. Pesekan depan beli itu. Apa omong di mana tuh? Aja semau, aja semau. Pesautné apa? Isin nang dhuwur niki. Cang kadang cang ka Sumbawa, cang atur dén kemu. Iya. Ayo, once again. Eh. Ben. Ben. Au. Nah, suara dia motor balantang langsung. Idung sing alih gaya aluh. Cang ba jani ba pang telu balantang lagi. Nah, yén sah si bon. Yén ba pang telu sing numbak bangké, ada yén cepok mara numbak bangké. Yén pendo. Yén pendo. Ngluadang. Ngluad idung. Oh. Wong kain ladang pang telu. Oh. Jadi gitu. Empat ongos lengah. Oh. Aja sumbawa, aja sumbawa. Duran sumbawa, duran sumbawa. Gal apa tuh kéto cara godel tepeng tapis kéto? Apa? Cara godel tepeng tapis. Pang sepalan, pang lantang, pang telu kéto. Tumén ngigel di kalang lingah kesal. Jani cang, jani yo. Cing ladung. Au. Yén begitu, cing igel, igel mati, yén sing oyong mati kéto. Beh, saklek kéto ya. Mun itung cing kéngkén nih. Nah, bangcang. Bos seken cing ngigel. Au. Au. Nah. Yén. Au. Tiba. Pitung penalekan. Mangké. Kasih kemami. Ngapa sisir langine kalun. Pang kéto mara beli demen lah ati kalun. Lan yogi kelik-kelik Mas Wanolan. Ya, amonto ké cikal yén moné kalah. Ilang I Bodik kéngkén. Né moné linggah kalang né, urin beli cang ilang, mabangkau di kalang né cang. Pang taén beli nepuk ci kések-kések ini. Pang sepalan bawa pah ya gitu. Cah. Aduh. Gebras bayun ci Dék kéngkén. Nah. Kal terus Malinder né. Tuh, pejalan beli, genep mi pang Malinder pang telu kéngkén. Oh, di hidup bina Malinder. Ya, benar, pas sing kena apa ci kayang mati gitu. Oh. Angkalang magaé jani selag kan. Magaé bener selag. Kencang bayu, apa bedik kang wang pulas. Maksud dia? Aduh. Bila mancian di tua apa bedik pulas. Pindan. Oh, man. Di suba tua apa bedik pulas. Di suba tua apa bedik pulas. Ah, pindan di tekéné kén pulas secepok sing beli bangun ben. Maksud ci kéngkén né? Maksud ci. Anggara tua-tua jani jam 3 ada ya pulas. Ulian sing nyak pulas. Sing melajah ya pang pulas makelo. Ya pulas lah. Yén mbok tiap mata pulas ngibo. Pang ate ngibo pulas. Yén di suba tua bena pulas sing bena ngrejit ben bangun. Inar anu di bena di pempatné sing bena bangun. Mati kabéh. Aja berpikir otak bumi pengancan tuh kéné ci jak enak. Né madan gumi wayah. Dija né ci bani ngraos gumi wayah. Gumi mula gumi wayah. Dija né mirip. Pangnaning kali murka niranjana wimoho arbak atukar kawiryan. Wayah gitu. Sedang jeges. Awenang, awenang jani bo gumi madan kali. Gumi né madan kali. Kali madan kali. Apa tuh? Kali itu ngarané kalot. Ada beli. Yén cara di sekalané madan gumi sandikala. Yén di sekalan madan gumi sandikala. Apa sandikala tuh? Apa tuh? Sandi itu ngarané ngadep, kala itu ngarané waktu. Saru lemah kelawan peteng. Yén suba sandikala apa kéné ngidang idup? Apa ngidang idup? Undur-undur. Undur-undur. Ah. Adi, apa ngawin yang ngidang idup? Hah? Apa ngawin yang ngidang idup tuh? Suwe nak iya oké idup di sandikala, mawiné jani apa aja gaé bedik mundur. Apa gaé bedik mundur. Maksud? Nah, iya oké ngidang idup tuh. Ih, pesekan aja beli. Ah, nurun-nurun. Angkalang jani patut penuh melajah. Jani apa bener patut melajah makan pada Ari kalaning gumi kali bener patut melajah ngawak. Saja tuh. Ah. Dini bener patut melajah, melajah madan padéwék cara. Oh. Men, men, men. Apa mawiné bener patut melajah? Apa mawiné? Nak uling suba ada pepalih idup bener, eh? Ada pepalih. Abesik taki-takining sawaka guna widya. Dadua semara wisaya ruang puluh ing ayusa. Tetelu ring tengahing tuwuh sang wacana geganta. Bat patilaring atming tanu paguruaken. Tuh patut lagi. Oh, patut bener melajah. Mati bener melajah. Ih, yang bener idup urip melajah mah. Betul. Harus pelajahin mati né, cén dadi raos melajah mati. Cén patut pelajahin ci mati. Makerti bener di gumi itu bagian dari melajah mati. Madésa bener apang tepet. Men. Kéngkén beli pidan mati bila sing ngidang kauk-kauk di balé dangin. Ning ngidang ngauk beli yasan kertén beli di gumi. Pitui, pitui beli mati. Sing ngidang ngauk nyama braya ning ngauk yasa, eh. Ya suba gedé bener ngelah yasa sing tundéné nyama braya lok bangkén beli lok apa? Kéné pawayah pepelajahan ci kanti putih bok cingal gitu. Sing nak bok lodoh dah. Apa bok lodoh? Ci bok lodoh, kur. Lodoh, lodoh, wah. Artiné lé jani melajah mati sih gitu. Oh. Cara munyin ci beneh saja tuh. Patut mau yasa. Kéwala mungkin ci ngelah kurang jekek pindahan sih gitu. Ah. Di supane ci mati, lu kan ci kalutuk gitu. Apa tuh? Apa sih ada né madan nyama braya, ah. Nomor dua ada né madan lakas pengentas. Ah. Ada né nomor telu, apa gaé bener cara munyin ci mara, tuh. Apa pengertian bener sih gitu. Ah. Dadi astun mungkin jegég kurang ci. Aman. Oh, ci adi né ke banjar ke semua. Man? Ket lantas di semua ngelin mabuyang kurang ci. Kalin apa né mulih? Kalin. Ah. Maksud itu, kalin apa ci mulih? Kan utuk pejalané. Ya. Laksana jelé, laksana melah. Kéwala né éran beli kal kayang rodo di pet ci mati, ya. Aman. Mabuyang kurang ci ngeling. Aman. Begitu entas, kin lakas pengentas. Man. Oh, ci lantas uruk mungkin banjar ke nyama. Man. Ngeling kurang ci mulih. Man. Kan cuma berpikir ya. Mikir. Kemudian cang hitung nak mati gitu. Oh, pasti posiu ada batis kurang siumah. Abén ya kali. Oh, iya. Ci mesti nawang apa, Ci? Oh, tepuk lut. Ya. Mapan to rahasia. Rahasia, eh? Sing tawang binan kadén tekan mati, sing kena, Pak. Sing kena, jani jak beli ngorta ci benyot sing tawang. Sing kena, Pak. Mapan rahasia to nem ada. Rahasia nem. Madan Sad Anu Darsana. Sad to nem, anu to rahasia, darsana to logika. Ada rahasia ané nem, sing tampi kén logika cén to. Adi bisa sing tampi kén kéto. Apa kéto tawang beli? Abesik. Abesik. Ya. Jatma mertiu dua to, apa? Nomor telu. Jara wiadi pat. Duka dosa. To sing tampi kén logika. To sing tampi asal suba ngomong idup pasti ada mati, sing ada jelema terus idup to rahasia, to binan kadén mati, binan kadén ya kalekan. Mungkin ja pepelajaran ci, oh, pasti ci kal mati. Jara wiadi. Jara wiadi. Ada pepalih iya cenik, gelih, tua, bajang, tua, mati. Oh. Sing ada nak lekad terus cenik kan kecuali Upin Ipin. Ada. Cu mula kenya, cang demen ja malih Upin Ipin. Kalau panak cang masuk, panak cang sing itu, oh, cang pengisi TV. Cang kayang jani sing bakat cang nyén kadén mémén ya to. Bapané sing ada. Tuh, oh, cara kan beli mau balik nih. Oh, perlu. Man. Satuan bondrés sing Upin Ipin. Ade, benar, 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 hobi kan Upin Ipin. Cangkalan. Duka dosa. Asal ba ngomong kadukitan, pasti katajak dosa. Kénkén lané karman bena né suba liwat, kanti kéto tampi, yén suba kéto bena ngelah keneh, sing bena nyesel idup nepuk nak gelah bena sing iri. Men nepuk nak sing lah. Oh, nah, nepuk. Sing bena demen mesti. Ah, pang to kéto. Ya. Awinan jani biasa anggen idupé happy. Yang penting happy, oh, cara jani kéto. Nyak ci kedék, kenyung cara beli kan. Nah. Mana lagi kénkén ci. Awinan beli, kadang demen maseni-senian. Ibur malu mara ngibur nak lén. Ya nak lén bakat ibur beli, beli binan man ibur kodang. Ibur. Mau ini muka ini malu ibur. Apa anggon ngibur, apa sesai ja menghibur diri kénkén ci. Beli ibur-ibur, beli arak mah. Ah. Coba kan anyur. Tuh, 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 tuh. Man. Nak 15 menit kan, né? Ah. 15 menit. Si boleh lebih 15 menit. Tuh, tuh, iwaseng, beh. Awak idup di pesisir. Ada né bena dini di pesisir. Oh. Apa nang? Tolih beli pasih jani to, beh. Mula yén man ba mula bena nolih né madan pasih, ah, man bena melali ka pasih cetis pasih. Alah, né. Man. Ah, jani orang kenyel kan di trasero duduk lulu né ada nak rungu nah. Sip, bisa ora? Apa krana? Apa? Kesadar né sing kumuh. Kesadar né. Oh, kenyel. Nah, ganti ini olas. Kadang ci bareng tuh aja ada pakaian kuning-kuning, oh, dulu gitu biasa. Ya, bener duduk lulu timbal nyamone lén cek aluh. Masih yang ngitung lulu sangkal gitu pasti kan. Sing nawang pasti tongos, tongos nak ngalih kamerta. Dili tongos. Wéh, kadi pamargan Ida Betara Siwa. Men. Ni yén bener demen ngubak pasih dua pikolih ni. Yén demen ngubak pasih. Abesik, wisia. Ini nomor dua. Merta. Wisia pesu malu, malu tepuk merta. Awinan kénkén carané pang lekad merta uling di pasih. Kénkén carané to. Patut kari bubu, patut iraga sadar kén lingkung. Sadar madan kén lingkung. Ah. Patut sing ngentung bena lulu. Ah. Jauh ngentung lulu, dijauh tongos bena ngentung madan lulu. Udah, ngentung. Tuh, ada anak tua tuh kok. Yang mirip tuh, tuh. Mererot dia. Tuh. Adi mererot, adi di mererot, mererot berjalan kalau di dia. Oh, nyén itu. Tuh. Cah. Aduh, kadén nyén. Nyén tuh. Nyén itu sarung lemah. Oh, mémén Juana. Ah, mémén ya. Aduh. Nu hidup mémén ya. Tidak apa. Aduh, beli. Kéto ya kanti kéké, Déwa Ratu. Mémén Ratu. Pé mau kejang, Pak. Aduh, mémén. Yo, ning ring muang pasih. Iya, cara jani, pinaka juru kunci. Apa jalan? Tahu gitu, jangan kali ya. Ada, ada, ada jalan. Ijem mirip lakon. Mirip lakon. Ya. Dunia anak. Kau yang jalan-jalan. Baru itu jalan-jalan, jadi alim sing ada. Iya, nah. Weh. Déwa Ratu. Oh, ya, mirip lakon. Ya, oh, benar tuh. Apa? Ban beno sing keno, ban nuk yen kene kan dirasa. Oh. Iya, pasti aja buah kada nak apa. Buah apa? Len itu. Cang foto orang bener tuh, Pak. Nih, pemirip. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Tanjak teman ngebuk kewala nak mau nyak ini. Oh. Jam hijau kada ngalih lanjut. Cat. Kalau jago pegesang. Erang beli lepek. Nah, jadi ini mangkok kene memang ini, Bang, mangkok. Ah, iya, matang kita. Nih, aduh. Mirip, mirip dugan bajang dadi pragina joget. Oh. Sangkal kita goyang kan di tua apa goyang tuh ini. Mula gitu. Wih, orang yen cang lah anak tua jumahne boge cang foto ya. Adi? Yen cang di bale dangin. Ada. Oh, yen cang calon dewa ya. Ah, jejak madah, jejak madah gitu. Yen sing mula sangkar ne sing Kisih ada sing jak li gitu. Oh, sangkal melak, Mas. Sai iki yo nyacan-nyacan nak tuwa erang jaman. Sangkal melak, yen nak tuwa mone ta, Bang. Yen nak tuwa mone, do lepotang. Do lepotang. Mani bom li ngaruyut kene, yen beli kamar 2 kali 3, mencuk ditu, mencak ditu. Sing, do. Kena si paling ngaruh pang bedik itu. Sing. Yen bos sing anak diket nu kenyaman ya, Bapak. Mawon, oh, yen bisa beno waliang, manu yo. Woi, oh, aturin canang. Paling ngaruh. Oh, weh, nyamo capak, papat kaleng, nyandang si tong ngosin apa mati. Ada tau itu. Oh, ayah pun cana, pet mati adab pecari nih. Pas. Cak tu cocok, cak tu. Cak tu pas aja tu itu, itu. Bosot ci ngomong. Ba dong. Pesuut ci ngomong. Sorry dong. Mumpung bebas jani ngomong, liun ban ci ngomong kengken. Dot misi sambo basang ci. Hah? Nyén kadén nih. Hah? Nyén kadén ci ni, nyén kadén. Weh, itu dini kerauhun doang, mejap, mejap kan mah. Dong, dong. Yén sing ada mirip mitu, ada bolon ci lekap, brengsek. Wéh, né, yén né tua né lanang ci nepuh gumi melah, kalau jani suba zaman milenial ke bawah zaman teknologi. Tawang, yén ci idup zaman dadong, tahun 40, beragat mau perang, yén kemo main ngelawan Belanda, hanya bersenjatakan sebilah bambu runcing merebut kemerdekaan dari tangan penjajah. Merdeka! Wéh, ci lekap suba zaman canggih. Wéh, ban ci nawang, nah. Umur sweet seventeen dadong tén sing man metunang, cau ci ada bungalo kan bojok ye. Wéh, dong. Kamu mai berkeliling sambelang metunangan, paksa ngalan mati tembak ke Belanda, terpaksa pun ngemale-ngemale metunangan. Dijo sempat ditu dadong circir pang ci nawang nah. Tuh, tuh orang gitu. Ada roti liap-liap medagang dulang ke hotel. Oke, iya, nah. Nemu ya. Ini masih bok itu kadang Ciliwung gumi merdeka tahun 45. Mengeken. Tahun 65 ben teko pemberontakan G30 SPKI. Tahun 42 Jepang teko to, Bang. Hah? Oh, Jepang nih, kok juga. Iya. Nih. Nih, nih ngeranang mesiat hanya bersenjatakan bambu runcing to, Bang, ulian melajah ngeliak. Pang ci nawang, Kajeng Kliwon Gusto wé. Dadong ngelekas di pempat tadi nak jeget. Tertarik Jepang kén kebajangan dadong. Oké to bang dadong kesempatan lalu ngintang dadong iban dadong, dadong langsung tungingang dadong langsung lekas jadi celuluk. Kudang Jepang, bu amah dadong Gusto. Ini saking lemong. Kudang Jepang amah. Amah ke ya. Tuh, kadang beli tanggung-tanggung, Jepang amah ke ya. Oh, ini tuh. Ini saking dadong. Tuh, tuh. Yo, kita ngemah jukut Jepang. Bungut ye. Macam-macam ci Berpikir cang nepuk foto. Nu mesti ngidang ngigel. Apa kiri Pandu Sebanjar, oh iya. Sing, sing Pandu Sebanjar. Cidot ngelah panak pregina, cucu pregina. Men, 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 men. Mani pang resep. Oh. Uling di ngardi prta sentana pang bo berdasarkan estetika keindahan pada diri sendiri. Uling di ngaé. Mungkin caranya tuh. Patut yang cai demen magending, magending. Magending. Ambil. Udah, Yai Mas Déwat man beli. Tungkul kéto sepan. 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 Banyak seni. Oh, ngingal ilang kita. Sing kéto carané yén beli mani pang kilah, beli panak demen ngigel. Di mara ngelus celana, eh. Jak ngigel celuluk, bener. Ngigel celuluk. Wow, kéto. Tungkul ya bener. Tungkul bener kéto. Sing laé bé gunane, Pak. Nah, cara ci yang ngigel celuluk ci tuké pesone. Weh, sing kéto seni berdasarkan seni tawang estetika keindahan Sundaram, Siwam, dan Satyam. Siwam itu adalah kebenaran, Satyam itu adalah kesucian. Pakai rasa dengan kebenaran dan kesucian, niscaya estetika keindahan seni budaya Bali pasti akan langgeng di dalam. Bang kéto. Yén ngidang kéto ini. Iya, iya. Manah beli matemu samara. Baru mulai. Ya, saksana. Buka celana. Kau dulu ini. Lumaris, boy sis. Si, iya. Awang. Tuh, iya, tuh, tuh, ci sing itu, tuh. Yén ada nak kebakar kulung itu mengalpun sengah. Do cing wado mara dadong nak luh. Apa tema PKB jani tawang ci? Apa tema PKB? Segara Kertih. Lan ajak kembali seni budaya lan tradisi ini pang nyak lestari. Kéngkén dukung program pemerintah nangun Sat Kertih Loka Bali melalui pola pembangunan semesta berencana menuju Bali yang era baru. Oh, sing raga Bali nek ngajak bumi Bali nyén sing. Atma Kertih suba majalan. Men. Wana Kertih suba majalan. Iya. Pokéto Danu Kertih tahun yang lalu jani Samudra Kertih. Kéngkén ben samudra tuh karena ibarat bagaikan wanita angkal di Bali kabaos Ida Betari Ratu Segara. Oh. Ané malinggih di tengah segara. Segara. Nah. Pinaka penguasi di segara. Yang geni jaya ketitah ngeraksa segarané. Bener. Yang Ida Betari Ratu Segara ané ngeraksa. Bener. Yang maperagan inuné kabaos Déwa Waruna. Sasat i mémé, i mémé anak luh kelod bapané gunung. Ulu to bén, ulu to kaja, kaja to gunung. Kaja. To bén to segara. Nah. Atep ngapa? Apa atep? Tukad. Apa isin tukadé? Apa isin tukadé? Iya. Luir kadi Aji Akasa lawan Ibu Pertiwi, i bapa Aji Akasa, i mémé Ibu Pertiwi. Apa né ngatep? Apa ngatep? Ujan, iya. Kéwala pesun iya bedik. Di pesun. Adi bedik. Oh, ujan. Cang peseken di cang inget. Adi bedik gitu. Ya ujan. Artiné né dadong né makelo ya idup nak to ké barama. To ké barama. Maksud ya. Sing kéto pop idang ya. Itu ada teori ngaé panak misi ngigel perlu misi tembang. Wéh, Ning ngadep. Ci nawang ketatuan Ida Sang Hyang Gana embas di jagat tawang ci. Apa tuh? Yé. Duké Ida Déwi Parwati ngrempini mopot. Ibidan. Kéngkén ada raksasa né kal ngongokang Siwa Lokané. Tuh. Irika raris Sang Hyang Siwa ngredana. Kéngkén jepaneng raris panjak Idané makta gajah di mekere lah emas 9 bulan. Bios emas Sang Hyang Gana, Gana, déwa berkepala gajah. Ida medal. Angkal. Sangkal nggak apatut idam-idam, yang beno kal megaé ajak kurenan. Yén beno megaé. Oh, idam, apa né kenehang to bakal lekad. Oh, mani keri idam, ya keri lekad. Cicing, cicing. Sing cara ucing lah, bok gondrong, kurenan beling, pragat ke kafe ke gaén cine. Dong, orang-orang. Pragat menik kali menik ke gaén. Bener hobi. Dong orang kéto dong. Oke. Yén to orang dong, cang kita mulih cang yén. Kurenan cang nak sing, sana gimana? Si kurenan cing ada main bareng-bareng. Aing kurenan ngebak aja ya. Pang sing dia kan dia ada di Palawang, kéngkén gopan. Kurenan gitu. Kéné paling ada kurenan, ada kurenan setia nak leh. Men yén adong setia aja mirip adong Linda. Nulat pang cara setiané cicing. Cicing. Yé, demen cing ngubuh cicing. Begitu nyak ci mang nasi cepok kan jawai ya. Oh. Gedeg basang ci kan cicing itu kamplang kaing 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 kaing. Pemlayah apa ya? Oh, kéto kesetiaan cicing layah pasang bin betul silap-silap di sini. Sangkal beli ngalih-ngalih kuburan pang cara cicing ya. Ah. Cicing, cicing. Ci lemoh. Ya, cicing kan kéto kena cicing keblok kéto setia. Kéto pang cara. Pang kesetiané pang patuh cara cicing. Mani aliang bekuburan cicing. Ci cicing. Eh, kuluk kowe. Ci nawang, nyén ngiring Ida Sang Yudhistira Dharma Wangsa ke swargan? Nah, Scooby-Doo. Tawang, Ci. Cicing. Adi main uding cicing iki. Sing kuluk né. Sing. Nggih, cicing kok. Sing. Adine Yudhistira beda. Ya, malu cicing. Sing kuluk né ngapa? Adi. Sing kuluk né, sing kuluk, sing cicing itu konyol ngene. Eh, malu né, nak, nak, ada liu se, anu, bondres, né, nak, bondres Bali. Oh, dalam rangka mendukung. Sangkalan jani beli kan bondres. Ayo. Sangkalan beli harus lucu. Kéngkén carané beli pang nutur. Oh, ya pang lucu, tetapi terlalu banyak mengandung porno aksi dan pornografi. Nah. Bagaikan estetika tanpa makna, estetika yang overload. Nah. Bagaimana sebuah cerita, kemasan cerita itu dan tertawa itu tapi mengandung fungsi dan makna sehingga Bali tetap ada etika. Cek, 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 cek. Cicak memunyi. Nyang Saraswati. Oh, oke, oke, nak ngujang, nak ngujang, segera nak ngujang ke segera. Ini ada. Dagang mengukur waktu nih. Wes sepan iki lho kotok nih. Nu ada liu ben telaé pernah bondres cicing lah waktu nu telaé. Wah, cang ngomong nih kita tuh. Pas liu dagang. Kene nih, uang profesional cikin waktu. Nah, pancang ngomong kita pasang sangsot. Nah, apa, apa, apa? Artiné né, né. Cang ngauk dadong né, berpikir cang nepuk kéné masih cang. Nah, né, kok. Nang main ibu iki, Ci. Sing cang nyah jak dadong. Adi, eh? Nyak. Apa nyah ki? Cang cemes waktu nyan. Nah, nah. Yo sing ranang iki ya. Ya jadi sing bang dadong honor nyan. Oke, Cang. Dong dadong apa honor? Ajak latihan cepok ya teko. Sing layani. Dong ya main. Ya cang ben cemes. Eh, ungkap ci banuan ci. Artiné né, dong. Apa ngawin cang ngauk dadong buka jani. Inget cang dadong ané dini mantukang. Eh, bu pikamkam guru wisésa jani. Samudra itu adalah wahana kehidupan. Nah. Di kala malam sinar rembulan terang, samudra terlihat indah sebagai cipta peradaban, wahana kehidupan bagai pemajuan kebudayaan. Balonku ada lima. Iya, nak berangkat. Meletus balon. Ada habis. Weh, dong. Tolih dong pasih dong. Iya, nak berangkat. Apa keranan di pasih ba ada bé? Tawang ada dong. Apa ngawin di pasih liu bé? Cang takon ci. Eh, iya, mak. Nak itu wong lo takon. Ya, keranan ci man bé uling dija? Hah? Uling dija ci man bé? Di pasih. Ada ci lantas. Apa keranan di pasih ba ada bé? Ah, kerang udiang ci ngane bé di pasih, eh? Ada. Sing apa keranane ya ba ada bé di pasih? Apa keranane? Kerana di pasih sing ada méng. Kaki dia betong. Eh, jelak banci betul waktu, jelak banci untuk ngomong apa? Jangan jadi macam, cuk, kacau, kacau, kacau. Iya. Betul, udah wajib nih utusan itu saking apa? Nah, Betara Geni Jaya. Ini dadong cak. Coba cember lalu. Apa, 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 apa? Ya, ibu, eh. Make boli bonyen. Nah. Ajan pergi no sing ngigel sih ya. Dan cepot lah waktu di pari tadi sing mana apa tonen berangkat memunyi boyong mau petau. Seperti pingpong di Allah. Dia lakukan nih, dia lakukan nih. Ayo, let's go, man. Woo! Uyang-uyang nasi ya. Né bedemen ati di segara, sing kéto. Apa sing ada di segara, makejang ada. Angkal kabaos. Nyal. Ngomong-ngomong, matur-matur ring Ida Dané, pamiarsa sané wénten ring sajeroning Pesta Kesenian Bali puniki. Oke, oke, oke. Oke. Adi ngremes montor ngrejek igal cicak memunyi. Halo, seken. Yo kan, say hello yang lembut dong. Say hello yang lembut? Lembut. Mbok kéto? Halo. Yuhu. Dadi panaloken yuhu, eh. Lo itu kata sapa yuk, Bro? Kata sapa? Kata sapa? Ah, Ida Dané para pamiarsa sané dahat suksemayang titiang. Ida Dané pamiarsa sané dahat kusumayang. Aja ke titiang. Isi sing ngejak. Lugrayang titiang atur pangastungkara maka cihna ayah subaktin titiang ring mangkin majeng ring guru wisésa tan Ida Dané sané sugro ring mangkin. Patut. Halo, halo, Cidin. Bawang nah, eh. Nah, nah, nah. Berikan sapa yang tepat, singkat, akurat, padat, bermakna, bermanfaat. Gitu harus. Itu nah, cukup ketika kita bertemu, senyum. Senyum, smile. Smile, kalau sudah senyum maka muncul kekuatan. Kalau sudah muncul kekuatan maka akan muncul kehidupan. Semangat kehidupan. Smile is power, power is life. Cik ngomong dah. Eh, ngentut. Pas kelencang ngomong, ngentut. Aduh, melali bahasa Inggris tak jenang, Ci, ya. Biar melali, yang penting nyaplir gitu, nah. Artinya apa? Artinya, bagaimana hidup ini kita lakoni dengan mengalir bagaikan air. Natural, natural. What is the natural, you know? Natural artinya natural, apa namanya? Mula gitu aja. Asli artinya tanpa ternodai, terkontaminasi gitu. It's great. What, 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 what? Great. Great? Great. Great. Great artinya sangat, sangat bagus. Yané nyu di pengikihné to great, groot, great, groot. Itu kan apa nak itu, Ben? Men cang kéné ngredek gaya naik, oh, wayah saja nang sakit entut cang anu. Nah, semangat seniman Bali ké. Nah, inilah kita semangat seniman Bali, kita berkumpul menjadi sebuah wadah PSB, Paguyuban Seniman Bali. Terima kasih Bapak-bapak yang telah memberikan kami ruang untuk pentas kembali karena mengingat kami sudah makelo sing ada nak ngalih. Oke, tiang, eh. Kembali ke titik nol, pidan buat tudur di pergina, jani ada yang taseng COVID-19, mari kita memaknai semuanya. Berarti tidak ada yang kekal di dunia ini. Harus kita tetap dari nol, dari bawah untuk naik, pidan di puncak itu, naik, itu naik. Apalagi kita telah melakukan yadnya pemelepeh jagat di Pura Dalem Pekan. Nunas ica mangda jagat Baliné pinaka uluning segara to. Suang-suang désa, suang-suang kabupatén, naler pemerintah Provinsi Bali, taler semua. Semuanya elemen masyarakat Bali telah melakukan upakara yang luar biasa. Né menjadi kebanggaan kita Bali. Ing ngarsa sung tuladha, ing madya mangun kersa, ing dadi uyut. Wah, cing nganggo tetep tuh ya jadoan tolong lah. Arsa tuladha di depan memberikan contoh, ing madya mangun kersa di depan, di tengah-tengah kita memberikan keseimbangan, tur Uri Andayani di belakang kita memberikan dorongan dan motivasi. Memang begitu. Tunggu, jangan lagi uyut. Loh, kalau kita uyut maka pikiran kita akan keruh. Kalau sudah keruh, apapun yang masuk kita diasumsi, dikonsumsi oleh otak, maka kita akan kehilangan keseimbangan. Oke. Maka untuk mengobati keseimbangan kita di dalam seni itu, seni adalah obat kejiwaan. Seni adalah obat kejiwaan. Karena seni itu berasal dari se dan ni. Wih, misi arti. Se dan ni. Betul. Se. Besik. Ni. Dua. Anu, anu, cing, arti. Yang ruwet. Se. Besik. Ni. Dua. Adi bisa cing orang dua. Besik adalah dua, dua adalah besik. Dong ritatkala ngodalang ngalih apa né tangkil ka griya. Nunas déwasa ané dua dadiang se. Kan? Yang dua dadiang besik pikiran dong dengan kayun ida dak lingsir dadiang besik, maka terjadilah upacara. Ih, ternyata main otak bojog né. Walaupun bojog, adi bojog, adi. Tak milu jang banget. Otak seni, tapi secara apa, secara Indonesia, secara ilmiah apa arti seni? Seni. Seni. Seni adalah ungkapan rasa cipta karsa dan cipta karya semua yang dihasilkan oleh manusia. Oh, karya seni buatan manusia. Betul, kita siapapun berhak untuk membuat kesepakatan, tapi sangat sulit untuk menyatukan kesepakatan. Nah, itu mari kita satukan kesepakatan semua untuk menjadikan Bali yang adiluhung, adiluhur, bermartabat dan bermanfaat. Ah, pas. Jadi, dadong ajak cai dini di segara, maka sisian Ida Hyang Betari Ratu Segara. Oh, dén, di segara ceritané né, yo? Iya, lu cicing nawang. Oh, benar. Oh. Oh, ya, ya, ya. Bah, bah, bah. Kéngkén terumbu karang pang sing tercemar. Oh. Apa ja adané né, tempat kemah pramuka né di Jawa? Koné segara tadi tempat pramuka kemah. Dong sing kaén kemah to, tempat kemah pramukané di Jawa, Cibubur. Ubur-ubur. Pakai otak. Nawang ci taén cicing. Adalah gula ganting. Aja nampel bungut dia. Ya udah, raga di segara, mamaraan dini. Mara ada panjak Ida Hyang Geni Jaya. Aduh. Hyang Pasupati madué putra ketiga Hyang Geni Jaya ring Lempuyang Raksa Samudrané sané kapinih sakepika pakusara Ida Betari Ratu Segara. Hyang Putran Jaya semeton Ida ring Tolangkir, mupapira sané waulungan Hyang Déwi Danu ring Batur, mupapira sarwa dumuwuh. Jani lantas raga di segarané cemer segarané. Aduh, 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 aduh. Ada bangké uling di tukad makacak di pesisir pantainé Déwa Ratu. Bébé mati. Tidak bertanggung jawab. Do, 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 menjaga kebersihan tidak. Jeg kanggo kita né ngentung nglulu ka tukadé. Akhirnya apa yang terjadi? Terjadilah wabah banjir. Banjir itu menuju laut, tercemar laut kita. Wéh, para mina jak makejang. Itu masih mina manuk taru buku. Tadi kenal aku. Kan mina kan banyak bang deh. Kan doang. Taru buku lén to ingkel wong to. Té mina bé jak makejang. Oh, mina bé nah, kéto bé jak makejang. Mai, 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 dini ajak magendu wirasa, apa né ada né sepetang, apa né ada keluhang jani. Oh, dini lan sopi ajak makejang lan mapitungan. Ngerti ya bé kéto anggo. Yén cara ci kudiang. Bahasa bé yo. Jadi yo, tengok, tengok, tengok yo. Bé, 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 bé apa né, Dok? Ya, mémé. Apa né? Aduh. Sinah yo ngrasang bareng. Ménang. Sadar. mriki, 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 mriki. Mina bé apa né teka né sing tepuk né gedé. Oh, nén ngaba sekop apa ngantosang truk né sing tawang. Tadi ada bé ngalih gaé. Eh, tekan matur tekan nang. Hah? Ayo, nulung, nulung. Nulung, nulung. Apa? Oh, né bé duyung né. Sing. Mamaran duyung, duyung. Apa? Nyak nih, yo. Oh, nyak kén yo, nyak. Oh, apa yo nyak kén yo, duyungé adi ngaba sekop. Nyeng, nyeng, nyeng. Kok ngantosang truk di jalan bypass. Kada ji kalau burung ngomong burung bias. Man mana apa nih nenen nyangket? Nyenok nyangket, nyong. Apa? Nyenok nyangket. Apa? Hah? Nyenok nyangket. Kena sangke. Oh, kenapa lu? Kadang cang main samping deh. Nuni menyang nyemeng ayah menyang. Hah? Cing non anu nak nemu nak bikin mau jadi ul. Nah, berada? Iya, caplok ya ungut ya nyangket. Oh, iya caplok, bungut sangke. Uluh, semuanya. Apa kata? Né mun yang nyakit masang tengok ini nang meju. Ben bedi nang meju nong uyung nong ngenang nong ngenang nong. Oh, Om Nen. Om Nen, ada nak mancing, ci nyaplok, sangke tu bungut eh. Nyau. Habis salah lu sendiri sih. Orang cuma masang umpan, kenapa kamu yang terpancing? Nah, itu bahasa permakna loh. Mek, nyangen nak nyimpi. Iya, walaupun jadi B berpikir dong, ini ada apa maksudnya? Ada kepentingan nggak? Ada banyak kok. Iya, nyimpi nih. Nah, nah, sabar, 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 sabar. Mas, oh, ini kakio, oh, maro orang kok, nyaknyo, oh, kakio. Nih kakio, ikan paus, ikan hiu nih, ikan hiu. Nyaknyo. Nah, kakio. Nyaknyo, mak nyaknyo. Kuwi kéné bungut nak kenén patik kancing kéngkén mana kancing. Ah, kéné nah. Nah, nulun dingin. Nah, ang, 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 ini. Ini. Yang nyedan. Petén dah sing kenén sing nyidang main lato-lato. Eh, aku main lato-lato. Nek pancingnya bakat ulun leket di kelangkang nih gitu. Mancingnya apa ya? Kok gitu? Nu mau nyelap di kolong aja. Nyelap di kolong, eh? Nuni mau nyakit masangnya. Kok gitu? Nengok ini nang betul. Berarti bena tengok. Ini utang ini bakal cemas. Ninu nganyut, ninu nganyut. Toh, jelema apa ya bene? Nyak, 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 apa? Nah, apa yang gitu, Jat? Oh, Nen. Oh, pancing ane. Nih, pancing nih. Oh, Nen. Nih. Aduh. Weh, ci dadi bé sing berpikir toleh namune gedean pancing lagot sen ci kakio. Kakio. Amah ci masih sing penyah bungut eh. Mah, amat gedean bungut. Mah, mah, kayak gini, kakio ngamah nih, gini, gini, hilang wibawanya nih. Weh, tadi, weh, bojo hilang wibawa jadine ci. Gengsi demi berwibawa, tapi bungut ci kena sangket tadine. Anak keleseng, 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 jalan nih. Tahan, nah, tahan. Satu. Aduh. Wah. Aduh. Memeh. Meh. Mungkin ya gedean pales ya mungkin nih. Amat bobok pancing nih. Itu sama pancing. Tumén, oh, japé tumén, pentas ke center, bobok aja nang. Wah, mungkin ya gedean pelampung nih. Angot deh, makanya, maunya ngenyek mancing, mancing ngerti umani. Tuh. Gedé bayun yang amah. Iya, aman nih, no. Pas kok gedé nang bayun jing amah, rogrek bungut ya. Oh, ini bungut nih, oke. Makane, yane makan, apakah itu banah ataupun umpan, kadang ada sastra. Ingen, ingen, nang, yan mau mantet. Saji bang sastra wok bener. Nyak terus jenang ji, wok ben jenang. Penyah ben ji, jelema penyah ji. Siapa sih kita? Nah, ada gunaan penyah, eh? Dija ada gunaan penyah? Coba dong yang ngaé lawar nangko tetek penyah. Penyah. Ya kan? Coba ngaé lawar nangko mau bungkul nggak ada nemu. Ji, masih boleh nangko ada penyah nama lekek pancing di lama ji. Ini nak kayak nyot, nak kayak nyot. Apa? Nak kayak nyot. Nak itu, nak ingat nah nih. Cek, men jani kéngkén jani urusné, yan bu ya kéné. Tuh. Nah, nah, kéné nah. Nah, nah. Oh, ya kéné. Bang, ya kéné. Loh, ini ambil uring yang banyak di namanya. Ini yang lengah aja nih lagi nih. Cang sing ada urin kéto, jani solusina urin aé, ada di segara. Pitui basangé lah ya, jaman jani kéto nak ngelah. Nak éwah idup jani mi jani. Benar. Banyak kan? Berarti? Nungtung aja madan anu uling ayun. Ah? Ngai ayuh nganuh ngejeng nyacan nyacan ayam. Walau iya hi manusia itu ngawak ngetan dulu. Nah. Ini malu angket amahnya. Ada? Aduh. Di puan. Apa? Tempah amahnya. Ah, iya, ini nyedek nih, nyedek nih. Udah. Ada bébén di kode. Ada bé, ada bé. Mai, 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 mai. Ajak kamu kena berasa. Mai, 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 mai. Saya, saya, dini, dini, dini. Oh, tuh, tuh, tuh. Yuk, yuk, nah, nah, negak kudu ajak mah kena berasa lah, nah, pemecah, kan caranya pang nyak suci segaranya. Pang nyak segaranya bersih. Udah ya, tuh. Nih, buat kesadaran kita. Kéné, dadiné segara. Nih, nih, yang mana ini? Magung dalam samula. Siap. Kura-kura ninja. Minyu, minyu. Apa minum? Minyu ya. Oh, penyu. Hah? Minyu. Kadén makan di restoran, minyu. Mai, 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 mai. Iwat, nyu. Iwat, iwat. Mai, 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 mai. Daya anci merodo Bu Gubernur kemo, ci. Ampura, Bu, teki penyu lengah. Dong-dong tua di penyu. Kéné, kéné, apa sebab né? Maklum, penyu nak asam urat dong. Apa? Asam urat penyu. Asam urat? Ya. Ada penyu asam urat? Anu lebih ramah kacang ini. Dija ada penyu ramah kacang? Mana iyo ini yang mat aluh penyu ini belanja ini mana? Ini, ini, wah, ini. Aku mirip kalau si Anto. Mirip itu, mirip. Ada Cina, ada nang nak kéngkén, nak kéngkén. What happened, you know? What are you doing? What can I do for you? Kamu nanya? Ini kamu nanya. Kéngkén, kéngkén, jero-jero penyu. Kéweh. Apa kéweh idup jani santai-santai kan? Hah? Ruwet-ruwet. Dadi manusa kéweh. Ih. Tawang ci cang riwayat cang dadi penyu. Engkén riwayat lah belum. Pidan cang tumidesan manusia. Oh, pidan cai dadi manusa? Sing nyak cang dadi manusa, Bing. Ngudiang sing nyak dadi manusa? Ngadéné cang dadi penyu. Apa kranane ci dadi penyu demen? Dadi penyu sedikit bicara banyak kerja. Né malu, adi ci bisa ngorang sedikit bicara banyak kerja, kan udah, apa buktinya? Contoh. Contoh? Penyu dadi kehormatan. Dadi hari raya penyu seluruh dunia. Tepuk tangan untuk penyu. Sing ada hari manusia seluruh dunia, oh. Penyu dinobatkan sebagai dasar benawang nala di Padmasana, di pura Topet nih. Tepuk tangan. Aja mi bana di sini, teman dengan cara itu. Penyu selalu dilindungi oleh pemerintah. Weh, dah ada mana jadi penyu? Penyu paling tenget nyén bani nampah penyu sing buungan bakal makerangké. Ada jelekné. Di sing tawang kén pemerintah ci tampah dadi tai nasi tatanuh tawang. Tawang ci tau sempatné banci. Hah? Sing cara dadong. Engkén dadong. Dadi siap. Maksud dia? Jelek ada di siapa? Ijo luung nih, mataluh abugul lebihan peda. Apa? I penyu mataluh cepok 2 tali. Ah, cepok. 5 tali, 100 tali, Yén tali. Kani wuk di penyu no. Apa ada wuk? Lebihan men ayo. Oto demen di penyu, sedikit bicara banyak menghasilkan. Ija luung né siap cara dadong. Wéh, yang ada benak pedidi. Apa buin ada siap? Dua obsesi di dunia. Apa to? Siap impor, siap lokal. Oh, nakon maknané. Yé, yén siap lokal. Engkén? Sama jagung kéné memelihara. Bener. Nya sing jagung amah. Apa? Timpal cotot malu. Siap lokal itu. Siap lokal. Yén siap luar. Iya, siap lokal. Mama ada dum apa dia bedik. Bedik ada bedik dum. Bersatu kita teguh, bercerai kawin lagi. Oke. Wéh, nak onyang apa mana? Cai duur dadi Bedawang Nala. Kebak dang yén nak mayadnya, yén sing ada siap. Dija ngalih penyu brumbun. Ada nama caru nganggo siap, apa dan penyu biing. Siapa ngenyomnya butuh kalau mau kejangan kalau ada caru ada si gano ayam panco satu. Siap tu gunanya ngeteko ya besik mataluh yang orang aja banding ubuh. Jero tiang mataluh niki besik, balen taluh tiangé, yang sakit dot yang nduk payung yang taluh setengah matang ambil niki gitu ya. Keci mataluh, berara aci siu, ten runguang ci, ten kam ci. Taluh yang siapa kamu ketingali ama panak ngetu dulu, dadan ali amaman gitu. Berarti siap tu banyak bicara tetapi bertanggung jawab. Ci sedikit bicara, ci sing bertanggung jawab. Iya. Coba di sekolah, anak-anak meningkatkan kedisiplinan. Pasukan, siap, gerak. Ada nak orang pasukan, penyu, gerak. Eh, dong. Cing, cing. Eh, penyu, cing. Opak, eh, nyiken Bu Gubernur. Engkau dong nang alit pemain. Masa cang cici, eh, cing. Nah, nak ngoyong. Nek alur cerita kijo nih adik kok taluh ya. Cang lintunian kijo kalakuan alur cerita nih. Wéh, ci awak Telmi tengiliban ye. Tawang Telmi. Apa? Telat mikir. Eh, bogas pas bekeliwat pikirin cai ijo lakoné nih, cang sing bang idih taluh bentek. Lintunian taluh, taluh tuh. Wéh, nih makangan ya nih, bo demen ci dadi penyu dadi kaki, oh. Ané kangan ya nih apa? Apa nih kel kangan tuh orang kén dadong? Ini ané kangan sing gitu. Apa? Ipidan zaman malu. Ada segara tanpa tepi. Dini dialuh i penyu bakal mataluh sing ada nak ngulkul. Bener. Mapan segara tanpa tepi. Bener. Nu ada. Jadi mabadi. Engkén? Segara liu misi tepi. Oké to. Angkara tongos penyu mataluh sing ada. Paling i penyu mai kamu rana runu i penyu. Oké to. Oh. Alih nak tongos. Anu nak mani-mani pun wang raga turu penyu yang bos ketua tongos mataluh demo nah. Kami kumpulan penyu. Nyak bo anggon karang ibu. Eh, penyu sing tadi mekang ke kita. Yang namanya perubahan yang paling kekal, itulah yang kita bisa terima. Semasih kita bisa mempertahankan populasi kehidupan para ikan semuanya. Yang mana patut dikembangkan, yang mana patut dilestarikan. Gitu, nah, ci sih ada teman ci. Eh, walau ini, Nyong. Engkén? Anu, inget, Nyong. Engkén? Ih, Nyong, unin ada ané madang daratan. Ah? Nak segara ané pinih paling tegeh sujati. Segara paling tegeh? Yé, ané ada di segara, makanya apa ané ada di gumi, di daratan? Ah? Ada di segara. Engkén? Ané ada di daratan, konén karuan itu. Oh. Isin segara sing ada di daratan. Sing ada di daratan. Tuh, kota meneng segara. Nah, jani lantas sing cai makaangan kéto sing dadi makaangan, jani kéngkén bencarana, pang nyak bersih segarana, lestari, pang nyak ngapa dan nganutang segara kertih to jak makejang. Nah, tuh, dadéné, Bang. Nih, masih cang sing nawang, ini patut sekelidi malu. Ah. Selidiki. Aduh, selidiki. Ini, pemekas, tuh, nyaman, cile. Keluarga ancit lah, mati, tuh, lama, iya, gitu, tadi, nih. Gua tutup penyu bentuk méh, atuh, bebentek. Panak-panak cini marukan tutup gede telah. Aduh, anu jebak, nyaman-nyaman angin tengah jaring. Apa? Jaring anyut. Jaring. Au. Ya anyut, duduk, oh, pang anyut ani. Tuh, tuh, aduh, bené, panak-panak penyu tuh tukik liu jeneng, oh, tukik liu bergelimpang, aduh. Oh, tuh. Aduh, aduh, menék tukik ke pelapon, memunyi ya, tukik. Tukik. Wih, nongé anane. Oh, tuh, tukik. Oh, tuh. Ulian ada bangkén beburon né dini sambrek di segara. Né, nyu menyanyi. Anéh kedadéné, bon yéh anéh. Ini kal telepon Ida Betari. Hah. Wah. Oh, oh, oh. Ayo telepon yo. Adi, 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 celep-celep Bang Bos. Apa nado yén sing celak, sing nyalak sir ban celak. Udah ini telepon ini. Swastiastu. Pinyung anu, pinyung anu. Kang muk ngumanyang. Kang lebih jelas yang mengeluh. Ah, ci awak muani adi mengeluh. Mak, ini nggak nyutangi. Ah, gitu nah. Aku juga galau kok. Ah, swastiastu. Aduh. Beli, Bu Putri Swastini kata pun nih. Nyengat imun. Nengok si malu. Ratu, swastiastu, pasang tabé titiang dadong édot puniki nganganin para béné makejang. Nggih. Puniki cemer, cemer puniki segarané Ratu, Betara punapi antuk. Aduh, aduh. Apa? Benten nyanyi. Nyanyi, nyanyi. Siapa tawang lanyi ngadi tegang, Jio. Aja nyanyi, nyanyi. Tuh. Cing lah sangkir. Inggih, Ratu, yang sampun icén Ratu titiang kewenangan Ratu Betara Ratu Segara. Titiang malaksana mangkin pang ten pocol titiang dados sisian Ratu, tiang dadong rot sareng ngecedil. Nggih, pastu titiang mangkin bangké punika. Nggih, tuh mau nyanyi. Tegas Bapak Sida. Nah, dadong. Pasih kesasat pertiwi. Ya. Apa sebagai wahana kehidupan, apa tanam, apa celak kita mentik. Apa kal pulang di segara, kita kal dadine. Iya. Tulia kadi mentik-mentik, nanam biu ni mentik bebuah apa? Miu. Sing mungkin duren, impossible. Nanam meng nyepunyang duren mentik buah apa? Duren. Sing mungkin poh. Nah, jani ada buka wangké beburon nyeng laksanané. Kelimpang. Pang mawalik, ala ulah ala kang tinemu. Ayu kinadi ayu kang tinasih, mijilaken kunang kawisésan panugrahan Ida Hyang Betari Ratu Segara. Cing mula. Apa, apa? Mamatnyo, mamatnyo. Pastu jani mina-mina bangké-bangké beburonané, pang ngwalik nyén jani malaksana, cini bagian ditu, dadong di raja-rajané. Pang kulangné linggah segara, ah. Nah. Cang mastu jani to. Jadi, Ida sampun memberikan kewenangan SK resmi dari Ida Betari Ratu Segara. Wih, tapi cang kondén mah nomor nik kéngkén. Kan tidak berani mengambil tindakan tuh. Ya, sing ada yang penting SP, SPKJ. Yang penting mah ada izin. Meskipun sing punya nik, tetapi kemampuannya sudah bisa diandalkan. Kan itu apa gunanya kita teori terlalu banyak, tetapi kita bisa berbaur dengan masyarakat, memperhatikan kepentingan kesusahan masyarakat. Itu nah. Tadi pejabat bedur senamang tadi cicing. Nah, tapi kéné dong, tapi kéné dong, tapi ini mantra mastu. Mastu. Pasianawan cangkén mantra mastu. Kan panca pastu cang banyak gancang dong. Ini cang itu ibadah kan yén sing nawang mantra mastu, coba mantra Bayu aku. Apa? Mastu sing ada mayu. Mbakné adi. Matu. Bayu. Mastu sing ada mbak tu. Ngai kan. Tunggal satu idap. Bayu tekaning idap. Angredana Ida Sang Hyang Pasupati. Apan asung kerdeng gelang Ida Hyang Betari Ratu Segara. Hak hanyu. Lamakan. Yo, yo, mihi, hak. Mulai, mulai. Lahir mihi, hak hanyu. Apa? Hak hanyu. Lahir. Cing, wah, cing, ora nah. Ora nah, ya. Wah, ngomong ayo, ayo. Ah, jangan kan nguk mantan ni. Nyanyi, nyanyi, ora no. Makejang sing bisa, i penyu bakal nunas ijo. Kéwala pang nyak nganutin sor singgih luan kalawan bén. Lugra Hyang, titiang mohon izin, titiang jagi nunas ijo menghadap keluar. Menabuh, nong nanging nong Pak Jang. Oh, si Jang gamelné to. Nén, oyong, nén, oyong, nén, oyong, oyong, oyong. Nanti sing bisa bang dong. Bakulun sang-sanganing paran numadi. Apan maka cadu sakti, Prabu Sakti, Wibu Sakti, Kriya Sakti, lan Jenana Sakti. Apan maka saking jagat raya, bakulun ya. Betara Ratu Segara. Wus kanugraha lawan sira Hyang Geni Jaya. Lamakane sida mastu kunang wangke-wangke wewalungan. Iya ta sida matemahan merana. Anunggal kunang sabda Bali depangrana sira Sang Hyang Wenang. Saksana. Mada-mada ni bisa berkembang biak menjadi penyu lebih banyak di segara. Oh, diulung, Ben. Lamat né, lamat. Ada, né pasti kal dadi penyu stunting né. Mimiknya nyemuk, lamat, lamat. Nah, tekané stunting dulu gitu, ah. Dong, ya gitu pemastun donak, bo, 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 bo. Wangké, wangké, beburon, metemahan, merana. Aduh, antiang yéhén nengah ané lawan rame. Apa? Antiang yéhén nengah aman rame. Tegah lamun rame ya. Ya hujan tuh. Duduk lalu malu. Duduk lalu. Duduk. Tulung ya, Bos. Ndak bagi-bagi honor. Menang mobil anu. Pantai anak penyu ngomong aluh ya. Ini nak sampah lokal nih. Coba di, oh, sampah lokal mau kerja nih. Oh. Adi tuyuh ai bana tunan kusuat aluh. Tong aja dong. Tuyuh kan di situ. Ci Tata komplain kan, Ci? Sengaja ini real, real. Ini saya menghargai kreativitas seorang seniman yang lebih tua dan lebih agak, ya. Iya, hei, ongkep. Iya, ongkep, adi kema dia. Minggi masa ongkep mai. Wah! Manusa corah puingan ika. Ya ketandang laranto apan ala ulah alokang tinemu. Riwus kepastu ikanang wangké beburon. Matemahan merana biato anggawe. Aduh, ruk aduh, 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 dadi merana. Cie.